By 9 days wngkha, chini bike rally, CAA no kebengwi, Bubagra no logi rwui, tei Tipra dophani thansa no naiwi, chwng tini bai 9 din, o 9 din jora chwng kaham khe no katiwi phaikha, tai tabuk chwng o jaga o, tini Sakbari jabo, Sakbari area o sokphaikha, chwng tini oro Sabrum area no cover khainai, o area no cover khainani bagwi chini takhuk Dhananjoy, bo biyang biyang talangnai kisa sanai. Belaino hambai. Ang map sasi ano nongno joto bono. Poila to sini Sakbari ni sini start wngnai. To Sakbari ni sini Koibari twi chwng thangnai. Koibari ni sini Montripra twi thangnai. Montripra ni sini Kali Bazar. Kali Bazar ni sini Phulchori. Phulchori Kaladiba. Chalitasori. Munughat, Thaipungpara, Horina, Sunai Bazar, Bongkul, Mairasori, tei Kolasra ses wngnai sini program. Aswkno sai ang ani borokno ses khlai sina. Chini o amchaini joto sengkrakno puilano hambai ma rwo. Tang himale chwng tini, chini Bubagrano logi rina bagwi chwng joto tiyar wnglaijak, chwng belai khatungmani kok. Tini jora 9 days wngkha chini continuously je rally khlai tonglaimani, aboni bagwi chwng Tiprasa thansa twrwk twrwk wngwi tongo, eba teibo wngnai Bubagrani bisingtwi abo. Hingkhe chwng tu anti-CAA rally no chwng je khailaimani, obono reason tongo je chwng kami kami o chwng tangwi bono chwng oppose khaina nang, abono sainani bagwi chwng chini Bubagrani uansukmani twi chwng kami kami hamlainai. Tei oboni bisingtwi chwng thansa wngwi bwskango je choba kotor kotor tongmano chini Bubagra jephuru fight khaitini chwng bono phan kwbang khe rwlainai, hwnwi chwng salsa joto kwplai wnglainai. Oboni bagwino chwng koinai chwng bare bare obono sao je phaimanai hwnkhe logi phaidi, je phaimaya rok hwnkhe nogo tongwi suri tongdi, tangwi himale nwng surimani bisingtwi chini o sengkrak rok kaham kwrwng khlai chwng bwskangni je chobano chwng kwplai wngnai. Hambai. Belai hambai, tei chwng nukha je bike rally rok kaham khe wngwi tongo, hwnkhe tini o jaga o oroni bisingtwi bo message rwna naio. Chini tinini o bo haino, jahate kebo overtake khlai laiyaui, chwng hadulwi bodolwi jotono masa laio, kosto wngo, kaisa no kaisa overtake khlai laiya, naithotok khe kaham khe painani twi khaiwi. Tini o bo logi rwlai jadi, swkangni simi logi ri phainai rokno belai khe hambai, tai bwskango je swkangwi thangtani obo, obo hai kheno logi rwlai jadi. Jotono no hambai. Hani tongphangni birman nayao, phatani borokno kichongna naikha. Hani tongphangni birman nayao, phatani borokno kichongna naikha. Bisa bo naikha, bisi banokha, bisa bo naikha, bisi banokha. Taile soi manliya, taile soi manliya. Chwng keboni tola tongya, chwng kebono kiriya, chwng keboni tola tongya, chwng kebono kiriya. Citizenship Amendment Act no kebengwi je bike rally khlailaimani tini bai 9 days wngkha. Chwng tini Sabrum area norok nugwi mano yango bike kwbangma chini takhuk tei bukhuk tong Tipra dophani logi riwi tongo. Om bagwi bwskang salo bo je logi rinai rok no jotono no hambai ma rio. Obo hai kheno chwng kwbangma kebengmung no khibiwi chwng Bubagra no logi rinai, Bubagra logi rikha Tipra dopha thansa kha, belai belai khe hambai. Direct phan wngna. Tabuk chwng Sakbari. Elembago. Sabrum area no. CAB no sokomorna. Tripura long live! Chini thinangno chongnani bagwi. party, chwng abono vote rwnai. Puila khe jati, ulo khe party, chwng abono vote rwnai. Ani bwsano phiyokna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Ani bwsano phiyokna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Puila khe jati, ulo khe party, chwng abono vote rwnai. Puila khe jati, ulo khe party, chwng abono vote rwnai. Puila khe jati, ulo khe.